Klara, weź się siednij. Musimy się pogadać o tych badaniach. Ja? Ja musimy. I jak są my wszystkie ze Śląska? Nie. Ale jak nie? No zbadali my DNA twojego fatra. I no jakby ci to powiedzieć, nie mam najlepszych wiadomości. Znaczy co? Ciulato. Co ciulato? Gody o co łazi? Klara... Odkryli my, że... Przykro mi. Ale słuchaj, nie staraj się o to aż tak face. Będzin a Dąbrowa Górnicze to jeszcze nie ma tragedio. Na wesie sam napij wody mogło być gorzej. Nie, ja muszę iść do domu. To ja cię odwieza. Nie trzeba. A to ino zadzwonia powiem kumplom, co żech odkrył. Doktorze! Proszę was, nie godejcie tego żadnemu. Bo mi je gańba fes. Okej, nie byda godą. Może jak dziocha. To je gańba.